Formidable, formidable. Está bonitísima, bonitísima. Horrible, horrible. En una palabra. A mí me gusta. Pienso que las luces quedaron muy bonitas. Igual las vallas podrían haber sido otras, pero que está muy bonito. Todo lo que sea así, mejorar lo que había y ponerle un toque moderno y antiguo, porque al final el puente del Burgo era muy antiguo. Pues a mí me gusta, a mí la verdad que me gusta. Hay muchas opiniones diferentes, pero a mí me encanta. Hombre, queda ben, A mí o me que gusta, hombre, antes estaba más antiguo, ¿no? Parecía más antiguo y tal, más a la época del puente. Pero, sin embargo, ahora yo lo veo y me gusta, ¿qué quieres que te diga? Me gusta. Sacáronlle un poquiño a antigüedad que tiña. Un pouco fea. A mí pues me parece bonito, pero de noche sí que me parece un poco china. En plan, muy con mucha luz. Todo, las luces, la barandilla, todo, está muy buena. Bueno, bien, está más amplia, más anchita para la gente y más para los peregrinos. Muy bien. Que estaba bien como estaba. Ah, está ben. De ben nada, porque o peor é a barandilla. Está feo. A barandilla é extraordinaria comparado á que había. Era mellor que deixaran a que había, que estaría estupendo. Es que esto no le pega para nada. Nada, nada. Yo, si por mí fuera, le mandaba a levantar todo y volver a poner como estaba. A barandilla se cadra mellor a que está pa parte de alá é máis bonita que esta, pero está ben, está ben. A tal e como estaba, está moi ben todo. A mí sinceramente gustábame máis antes. Agora paréceme que puxeron moi artificial. Parece que no estamos en el mismo, parece que es otro mundo distinto aquí.